1, 2. Ok. Il dit ici, non, même pas à, Kapte dito kapte. Hala ko, very good niyo. Tuok. Kuya. Oy,